Madaydayaw iti Diyos Ama manakabalin ti so amin. Taligitoy ngadda ti lukot iti pagbasaan nga kinuna ninu idi nigiti tattao idi ngayon kaskasabana nigiti nasantuan asorsurat iso iti lukot ti pagbasaan. Digito iti aramin idi ninwi kas daong apakay salakanan iti kararua iti tattao. Ta idiha una nangal daw handang namati kinkwana nigitoy akay papanan nigitoy asorsurat inumsida linalais da idi pananguyaw da itinay sorsoro idi ken kastamat kakabsat paliiwan nyo nigitoy kas iti pag nagpamati nigiti dadoma at tao tadigitoy tinaramid idi ninwi apakasaritaan iti panangisalakan iti kararua iti tao taisuda na isalakan da ti bukod da akararua tadigitoy isu iti panakadaong ngagturong iti Diyos digitoy asasao ngayon da inparang idi iti Diyos nupod no kuma nga kas ibagbagada adaong ngay naramid lang iti ima nga da ijay sa bali abansa nga kungkunada mamati tayo nga ta kabsat na ita question ka kabsat ngam nagibatay tayo digiti linaon iti Biblia digitoy iti naisalakan 8 akararwa idi iso nga panutin tayo amerisen ta kabsat iti kayo pananig iti asorsurat iti napateg digitoy nga adal no kasano tayo nga isalakan mo ti bukod tayo akararwa no pudno ko maisuda anay salakan da dadada ko ma da iti alubong no pudno anay salakan da ken kapo iti danom ta iti bagbagana adanom iti linaon ti Biblia isumit laeng iti sasao kakabsat nga kas ibagbagana nga inaramid na kas lalawag adaong hagturong iti Diyos. Saan tayo nga palalilaw kakabsat iti pada tayo at tao nga kasti kung kunada no dikit agsukimat tayo iti linaon iti Biblia tadigiti na papatag kakabsat nga agturong iti Diyos digitoy iti talugadin nagturongin kuana ta kinunanang rod ta iti pagarian ti Diyos adda mo lang iti uneg tayo no kasano tayo nga isalakan iti bukod tayo akararwa kas mabasa iti Lucas 17 iti 21 ket di dan tungot kuna adtoy wenno adda ijay iti pagarian ti Diyos adda iti uneg tayo adda mo lang iti uneg tayo kabsat handay ko mga palalilaw nga no pagarian iti sangalubungan sabali at nga ba nagkabsat ngam no adda tayo iti linaon iti Biblia nga agsuksukimat so di kita napapateg ta kinuna nga rod iti Colosas iti 1 iti 26 kayat ko asawen iti palimod anay limang bayat iti ginasgasot atawen ken kadagiti kapututan ngimita may parangarang kadagiti sa santo na so ano lagi punta kabsat agparang tayo masideg iti santo iti kapanpanunutan tayo nga digitoy nga idatag tayo iti panunot tayo iti puso tayo iti Diyos digitoy kakay papanan na
Iso nga di kiti kapsat, no man ginasgasoten idi ataw-tawaden ti napalabas. Adu manen, nanayunan manen, a ginasgasot, ataw-tawen. No pudno ko mga ibagbagada, a madadael iti daga, dayta, tiyan omiso. Dayti bagbagana, adaga, datayo mo lang manadael, adaga, nga panawan tayo, itilasag tayo, ket igisired tayo sa tagpangato. Kas kunaen, amabasa, iti Proverbio 15, iti 24. So, di kita kapsat, kas napapateg, ngadda, anay surat. Hantay ko mga palalilaw, taado, di kiti ulbod, alimtuad, dito'y lubong. So, di kita, kas mabasa. Ken ibagbagada, nakasti-kasti ko nada, mamati maten, di kita doma at tao. Iso nga kapsat, di kito'y abanbanag, iso, titultuloy tayo aso kimaten iti linaon iti Biblia. Itagyaman iti Diyos Ama, ama nakabalin Diyos. Amen. Amen.